Right, so uh, professional development is um, a govern body Dia ada dia punya um, professional body yang uh, jaga eh. Kita panggil govern is a jaga okay. So uh, dalam uh, Institute School of Business Leadership Dikata professional development cycle uh, ada five cycles okay. So the five cycles is the first one you have to identify your goal Itu yang sebenarnya apa yang saya minta you buat minggu lepas Uh, identify one skill That you want to uh, Change Or you want to improve Ataupun kita kata uh, How do you want to perform better Okay So identify satu je skill kan. Sebab kita fikir daripada segi short term lah kan uh, Dalam apa-apa sahaja goal Kita ada uh, short term goal Kita ada um, apa tu uh, Moderate Um, apa tu term and we also have long term kan. You belajar kan dalam kelas asas pengurusan, financial, management pun mesti ada benda macam ni. So apa yang kita buat untuk professional development kita kita start daripada benda yang kecil. Satu benda je. Okay we aim for one thing which is um, one skill. Okay one skill. Saya pun ada. Saya punya aim uh, this year Uh, untuk belajar lebih bertenang <laughs> which is is not easy ya lah sebenarnya to consciously um, belajar untuk lebih bertenang uh, saya rasa sangat overwhelm uh, saya datang semester ni kalau you perasan semester lepas dengan semester ni cuti semester terlalu pendek kan masa student dah mula habis final exam saya tengah key in markah final exam lah. so sebenarnya um, within that three weeks Sampai start 20 hari bulan Mac, hari tu sebenarnya saya tak cukup rehat pun Saya masuk semester pertama, minggu pertama adalah dengan keadaan burn out So you imagine lah eh, baru bulan tiga saya rasa burn out And so saya fikir this is not a good thing lah untuk saya lah kan Secara physical lah, this is not a good thing because it affect my uh, physical condition My, of course lah uh, my professional punya cara saya bekerja uh, And then uh, emotionally and so it's a problem so this is the problem that I try I'm I'm trying to address uh semester ni so I hope I can manage um better in terms of mungkin rehat saya tak cukup ke saya pun tak tahu kan so I can manage be um, better uh, emotionally and also physically at work itu benda yang saya aim tahun ni ya so you identify one goal And so uh, daripada segi professional apa skill yang you nak improve mungkin communication skill ke contohnya How do you want to handle you punya uh, problem solving skill ke katakan Okay So yang tu memang saya bagi kebebasan kepada student That's why I ask you to choose one video which is Skills that you want to improve Bukan saya yang bagi And because kalau saya ikut saya punya jadual And saya suruh Benda yang mungkin pada you tak relevant dengan you Which is not related to you kan Not related to you so lebih mudah bila You set sendiri goal you then work towards it and it's easier for uh, to do that. Okay. Kelas lain mungkin tak bagi you ruang tapi this is the class that um, kita bagi you ruang untuk you discover sendiri apa yang you nak buat. Okay? And then daripada situ you undertake your learning activities sebab tu saya suruh you self-direct your own learning. Okay. And then reflect on your learning. So bila kita belajar samalah lah macam hari ni kelas ha? Habis kelas lebih kurang dalam satu jam, satu jam setengah Balik tutup Google Meet, balik tidur kan. Esok tak ingat dah benda apa yang belajar Kursus okay. ni memang tak perlu pun sebenarnya uh, Kita kata hafal lah eh. This is not the course that hafal Dan student final year eh? You dah tahun tiga, saya treat you macam buat student tahun empat lah Sebab selalu kita offer professional development untuk student tahun empat eh. So saya treat you macam student tahun tiga Hujan tahun tiga, tahun empat eh, yang nak pergi kerja So you tak perlu pun hafal macam macam dulu masa you belajar marketing, you kena hafal konsep marketing, 4P tu apa, ingat lagi tak? And, and kalau student tourism hospitality tak ingat 4P tu apa, kena belajar lah kan, kena ingat balik kan. So this is a basic concept. Okay. So dalam student tahun satu, memang you belajar untuk hafal dan juga tulis apa yang you hafal dalam exam. Tapi by the time when you as you grow older macam saya lah Katakanlah you umur sekarang kan Umur berapa hari tu saya tanya saya pun tak ingat saya tanya umur you berapa You puluh apa satu eh lah. Betul ke hari tu saya ada tanya saya Bukan dua puluh satu Dua tiga okay dua okay, puluh right tak Takpelah wajib diskon dua satu kan <laughs> And Okay, so 23 So 23 mature enough. Um, you are older than me bila saya start kerja. Kan? So, um, when, um, apa tu, pada tahun umur 23, you nak lagi ke orang suruh you hafal benda and then keluarkan balik apa yang yang, yang ni lah, yang you dah hafal tu kan? Masih you tak nak kan? Betul tak? Kau dah 23, kenapa nak suruh hafal lagi kan? Uh, saya pun ada certain things modul dalam government yang saya kena hafal um, untuk saya uh, kerja dalam government kan bayangkan saya ambil exam tu masa umur saya 30 something kan. So saya fikir kan ya Allah ya Tuhan aku dah berlalu zaman ni cram tulis nota hafal dan masukkan dalam exam kan. Tapi itu adalah untuk nak pass modul modul exam jawatan tu lah. Nanti 3 I pun I think you will do almost similar things You uh, your punya leadership module Awak punya teknologi sistem modul, mesti akan ada lah something ada like that ha? Exam, SOP, certain things uh, kita kena hafal okay. Tapi proses sebenarnya bila kita belajar In our process is that, bila kita dengar Okay uh, Some of the thing we, we remember hari ni Ataupun maybe 10 years later Ada student yang ada, student yang dah grad benda yang saya cakap dalam kelas dia ingat lagi sampai sekarang <laughs> And, saya pun kagum juga kan sebab selalunya saya pun dah tak ingat persyarah saya cakap apa kecuali perkataan yang dia marah dalam kelas sahaja And, sebab kenapa? sebab kita lebih ingat benda negatif daripada benda positif itu problemnya lah jangan kata you, saya pun sama okay? saya baru ni go through comments lah student daripada tahun 2-3 tahun lepas dia orang dah grad dah So saya tanya, eh. dulu saya tak, dulu masa tu zaman e-campus ni tak hebat lagi lah. So, saya masuk dalam kelas, saya suruh tanya apa yang you expect daripada kelas uh, Apa waktu tu, masa tu saya belajar pembangunan produk Okay, pernah kan? Pesyarah tanya soalan macam tu kan? Apa yang you expect daripada kelas ini apabila you belajar semester ni, betul tak? I think most lecturer akan tanya soalan tu dalam yang pertama Okay, so uh, Masa saya nampak komen dia tu Banyaklah kan komen kan lah. student kan lah. satu kelas ada 100 so dua almost 200 comments. Uh, tapi kelas tahun tu kecil sikit so they have about 100 plus Okay. So 100 plus eh lah. dalam banyak-banyak komen yang saya ingat eh lah. dalam banyak-banyak komen saya ingat kan. Lah. Miss ini kata miss garang sangat. Boleh tak miss jangan garang sangat. Thank you. Dia tulis dalam tu tau. Budak tu. Eh ni ni must comment kan. Takut apa kan dia tulis. Saya memang terkenal dengan pesyarah garang pun. Okay komen dia tu saya ingat empat tak daripada hari yang dia tulis so hari yang saya baca apa yang dia tulis sampai minggu lepas saya ingat apa yang dia tulis tu maksudnya berapa empat tahun kan best yang baru-baru grad baru-baru ni kan so four years ah ha? saya ingat komen tu every time saya masuk kelas saya kena remind diri saya jangan garang sangat semester ni kan <laughs> student PPT saya tahulah Izah kan ha, so siapa yang belajar dengan saya tahulah saya persyarah macam mana kan And then last week saya kemas barang saya and dan saya go through semua komen daripada yang satu kelas dia tu the whole class L1 L2 punya komen eh komen garang sebenarnya tak sampai 10 pun kebanyakannya komen yang ada dekat dalam tu semuanya very positive comments ah saya miss saja saya senang faham um, Miss very creative bila miss uh, deliver idea Suka cerita jadi saya ingat apa benda yang The concept yang saya belajar Sebab dalam pembangunan prof, pembangunan produk Subjek inovasi produk kan awak belajar dengan Puan Haniman So subjek dia dia ada teori kan the first few weeks betul tak Dia ada concept macam mana kita nak develop produk So saya pun dulu mengajar subjek macam tu lah sebelum ni kan So uh, komen yang tu Yang positif tu saya tak pernah ingat pun selama 4 tahun ni saya ingat satu komen negatif yang student tulis pasal Miss Garang sangat Senior kata Miss Garang sangat tu Imagine lah for 4 years lah Saya bawa tu dekat bawah saya hari-hari So that's why bila kita Itulah kot benda yang dulu yang saya tak buat Now saya buat which is Dulu saya hanya tengok benda negatif and try to improve myself And now saya tengok strength saya apa Strength saya, saya kena gunakan strength saya dalam kelas Itulah reflection yang what I was missing out in my career sebelum ni saya start reflection sebenarnya dah sejak daripada covid-19 lah so i start uh, reflecting sebab waktu berlaku covid-19 saya tak tahu macam mana you cope you punya problem waktu covid-19 kan saya tak tahu tapi nanti every week kita kita cuba share lah kan so saya sangat stress level sangat tinggi um kerja banyak ah saya duduk dalam management team 2 tahun tahun ni first time saya tak duduk dalam management team. So 2 tahun, tahun 2020, tahun 2021 saya dalam management team faculty. Um, jadi management team faculty adalah you have to solve problems um, at faculty level. Erm um, ni semua lah, apa sahajalah masalah akademik pelajar, uh, masalah staff, uh, masalah pentadbiran, duit pun kena fikir kan macam mana kita nak cari duit untuk you, untuk faculty uh, student kita tak ada line internet. Okay, student kita tak ada access macam tu. This is all the problems yang yang paling tinggi lah. Management uh, meeting, uh, management team uh, adalah team yang paling tinggi dekat dalam fakulti untuk buat keputusan. Okay, so saya dalam tu dalam tempoh COVID, level 1 punya COVID which is a very high punya level COVID lah. Eh. Setiap 2 minggu meeting, kan, meeting dengan Prof. Hairil dengan ni lah, team-team semua, timbalan-timbalan team -team dia kan sebelum ni Dr. Hafizah um, apa tu Dr. Dewi kan and then um, on top of that kena mengajar kena supervise PPTA tahun 2020 saya ada tujuh grup PPTA kan so you bayangkan eh so the way saya cope adalah I start writing saya banyak tulis and then I start to journal journaling uh, tapi secara physical lah, saya tak, bukan macam you all lah kan saya Boleh je sebenarnya apa yang you nak buat journaling awak tulis ada student last semester tulis dekat dalam buku and then dia snapshot and then dia upload dekat padlet dia ada student yang buat macam tu up to you as long as i can read your handwriting that's fine and so apa yang saya rasa reflection bagus dan saya start gunakan dalam kelas adalah kerana um, exercise tu activity reflection tu menenangkan untuk saya lah And sebab tu saya selalunya tak panjang pun. Saya bagi dekat student selalunya dalam 100 perkataan. Saya rasa manageable. 100 perkataan you boleh buat over the phone, dalam WhatsApp you pun you boleh buat. Itu benda yang saya buat kalau saya on the move. Kadang-kadang saya record suara and then kalau saya driving kan, saya record suara kepada diri saya sendiri and then I send I send it to myself so that I know how I feel that day. And so even benda yang saya buat hari ni pun mungkin you tak nampak kot kan. So benda yang saya buat hari ni semua in writing ya. saya gunakan PowerPoint sebab terpaksa gunakan PowerPoint and so saya ada mind mapping saya sendiri hmm. this is the way i teach and so i hope that um digital journal will help you a lot uh, in terms of um you know stay consciousness of your choice um kita ada intention apa yang kita buat hari-hari ada intention eh uh, Meaning choice kita Kita tahu kenapa kita buat choice tu Tak salah pun Apa yang you pilih dalam hidup you And So uh, You tahu kenapa you pilih Itu je yang penting sebenarnya Kita tahu kenapa kita pilih Choice tersebut Waktu tersebut That is very important In Work life And also Bila you start buat Dalam you punya work life You akan start buat dalam you punya um, Personal life Which I think very important Reflection Duduk hari-hari fikir About 10 minutes or less And 10 minutes Apa yang you rasakan I think almost all religion has this um, Buddha pun ada kan You have time for you to reflect What you are thinking Memang kita kena ada Kalau tak buat hari-hari Reflection You buatlah seminggu sekali Okay Kalau tak buat seminggu sekali You buat sebulan sekali Tapi make sure you buat yang tu yang penting lah pada saya. This is walaupun dalam cycle professional development Once kita develop kita punya work um, thinking, work style This will apply to all our life lah. This is apa yang saya discover sendiri kan So what I'm sharing with you dalam kursus professional development Kebanyakannya apa yang saya self tested sendiri probably works for me but not working for you but I will give you the tools saya akan bagi you tools alatan-alatan ya yeah. psychological punya alatan for example apa yang saya gunakan but you boleh gunakan sendiri apa yang yang you sendiri discover sebab I know what you want to learn probably uh, a, a, different daripada what I intended tapi saya akan bagi recommendation saya recommend tapi kalau you tak setuju you carilah sendiri you punya tak ada masalah okay So, once we have reflected Okay, move on So, once we have reflected So, we need to apply our learning So, bila kita dah Dah ada knowledge Kita kena buat Kan, kita kena buat Okay, then only Kan, then only kita punya goal Boleh achieve Sebab tu kadang-kadang orang tak tahu Dia nak achieve goal apa Sebab dia tak pernah ada intention Tak pernah ada intention Maksud saya bukannya ni eh uh, Consciousness eh rasa sedar kenapa kita buat keputusan tersebut kita kena ada rasa sedar tu tersebut Okay, so everything that we do we need to record and share tak kisahlah ada zaman sekarang semua orang suka record dalam bentuk Hmm um, visual kan zaman sekarang kan dulu saya pun blogging saya bagi tahu lah dulu saya pun blogging kan saya pun ada blog saya sendiri tapi what i feel beza blogging dengan digital journaling ah is that um bila kita blog, kita punya social media Bila kita blogging dengan kita punya social media Kita ambil gambar dan kita buat video untuk ada audience Kita tahu ada orang yang akan tengok video tersebut Tapi bila kita buat journaling Bila kita tulis dalam diary kita sendiri Kita tulis untuk diri kita sendiri It's two different voices and two different person Bila kita tulis untuk diri kita sendiri Kita tak perlu perfect kan Kalau salah kita boleh cancel je tapi bila kita tulis untuk orang lain, bila kita salah, kita kena edit. That's the way kita punya cara kita berfikir kan. Mungkin you tak setuju dengan pandangan saya, tapi itu apa yang saya buat. Bila saya tersalah je type, alamak, alamak, silap ni kan. Delete, delete, first wallet. That's the way. I did it. And saya pun orang social media kan. Sekarang mungkin saya tak berapa social, socializing dekat social media. And sebab saya dah ada life lain kan. Okay. Tapi masa mula-mula Facebook started, Twitter, saya pun budak Twitter dulu, budak Facebook dulu. Kan. Saya pun ada blog sendiri, saya ada forum. Kan? <laughs> kalau kan. so I know how the life works. Probably platform kita sahaja berbeza, tapi proses social media adalah proses yang sama. So itu kenapa saya lebih prefer bila kita belajar kita ada satu platform yang kita belajar dan kita tulis untuk diri kita sendiri, bukan kita tulis untuk orang lain. Okay. Kalau you tengok student-student yang semester sebelum ni, I can share with you um, apa tu. Cuma saya kadang segan nak share buka apa. Ada dia orang punya detail. So probably saya kena keluarkan dulu dia orang punya detail information. Uh, because they are writing for themselves. Dia orang tulis untuk diri dia orang sendiri uh. um, walaupun dia orang tahu saya bagi markah tapi dia orang tulis untuk diri, diri dia orang sendiri. The dialogue. Um, sorry, the monologue. Okay. So this is um, the process of professional cycle is all about ourselves and how we impacted um the what we do on our goals okay so there's a saying um it says that uh, the illiterate uh, of the 21st century will not be those who cannot read and write but those who can cannot learn unlearn and relearn so illiterate adalah buta huruf ha? so buta huruf orang yang zaman sekarang zaman kita uh, 21st uh, century Bukan adalah orang yang tak boleh menulis dan tak boleh membaca Adalah orang yang tak boleh Selepas dia dah tahu sesuatu benda Dia tak boleh um, unlearn kan? Buang apa yang dia tahu dan belajar semula Okay So this is a very popular saying especially if we are relearning ya. We relearning. So professional development kebanyakannya adalah about unlearn and relearn. It's not about learning ya. Kebanyakannya um, topics, concepts you dah tahu dah pun and um, emotional intelligence leadership for example personality you dah tahu tapi how are you going to unlearn that and also relearn this is memang skill yang ramai orang susah nak dapat especially by the time you you know turn to certain age lagi you old, older lagi you susah nak buang kan okay. saya sendiri sebagai leader pun susah nak buang eh. bukan senang eh kita ada ego kita sendiri we have our own way to do things kita ada habits saya kata habits, kita ada habit yang kita susah nak buang. But this is why self-awareness is very important because this is one one of the way macam mana kita boleh unlearn and relearn. Okay, having a, our self-awareness. So self-awareness uh, is a conscious consciousness, our own consciousness about our behavior, our thoughts, our feelings and how we relate that with work okay so kita punya consciousness kita sedar apa yang kita buat behave our behavior our thoughts secara pemikiran kita dan juga our feelings the way we feel uh, in our professional setting dalam um, professional environment okay so how uh, this self awareness is um apa tu uh, very important because we want to you know learn unlearn and relearn again apa yang kita ada. Whatever skill that we have, whatever skill that we need, whatever strength strength that we have, whatever weaknesses that we are trying to improve. Okay. So uh, in self awareness of self development and kita ada at least four aspects, kurang-kurangnya ada four aspects that we need to know about ourselves untuk kita improve diri kita. Okay. So the first one is our leadership style and Okay. So you belajar dalam kelas management, you belajar dalam kelas Dr. Malisa, you belajar, you know, 10 types of leadership style for example. Tapi kita punya leadership style apa? We are not talking about leadership style. Um, is you know leadership style is how we typically act and think bila kita leading diri kita. So macam mana kita kita bawa diri kita dan juga how we think, macam mana cara kita berfikir bila kita bawa diri kita dan juga orang lain. And. So, itu yang kita rasa selalunya Okay So, leadership style is not about You know, how we lead others It's also about how we lead ourselves Itu yang selalunya orang lupa elemen kedua Orang selalu ingat Leadership adalah uh, Elemen pertama sahaja Kita adalah ketua kepada orang lain No Kita ke adalah ketua kepada orang lain Dan juga ketua kepada diri kita sendiri Kalau saya straight dengan student saya You imagine saya straight dengan diri saya sendiri ya Okay saya selalu bagi tahu student saya saya lapang hari apa, saya free hari apa sebab saya terpaksa masukkan jadual kerja saya dalam bagi tahu kat student saya supaya dia boleh plan kerja dia. That's the way I do things. Sebab tu orang yang sebenar-sebenarnya busy sebenarnya sentiasa ada masa. Kan? Hmm? Saya kerja dengan ramai orang busy ya, businessman, manager, bosses, professors. Surprisingly ya, Profesor-profesor yang kita kata, oh profesor busy kan Dia orang sebenarnya lagi banyak masa untuk saya I can, ya yeah, tapi saya kena book lah time dia Kalau saya nak jumpa Prof. Hairi lah contohnya Prof saya perlu cakap something pasal saya punya ke kerja dengan Prof Boleh tak saya nak book waktu I have to book his time Memang katakan satu jam, saya book masa dia Kalau tak sempat satu jam, 30 minit contohnya 30 minit, 30 minit totally dedicated masa dia Hanya untuk dengar masalah saya sahaja That's the way he do things Bukan kata dia saja dan bos saya sebelum-sebelum ni semua buat macam tu. Sebab tu saya bila orang kata busy, orang yang busy sebenarnya you tak cukup mm, um, plan, you tak cukup planning. And sebenarnya you tak kenal pun diri you siapa. There's there's a very busy people lah. Eh? And orang yang betul-betul berjaya adalah orang yang you can plan and you have time for people. You have time for people. And tu dengan saya tidur 7 jam, 6 jam sehari tu. <laughs> and So, I've planned. I plan my work. Okay. So, um, dalam leadership style, kebanyakannya kita problem kita adalah we have to we we tend to follow routine. Kita ada routine kita. Kita bangun waktu yang sama hari-hari. Uh, awak pergi kelas hari-hari guna jalan yang sama. Ataupun awak pergi kerja, awak guna jalan yang sama hari-hari. Awak makan makanan yang sama hari-hari. Saya pun. Saya ada. Benda yang saya buat hari-hari waktu yang sama kan. Saya bangun. Saya bangun solat subuh, kan? lepas tu saya termenung dalam 15 minit Lepas tu saya tidur, lepas tu saya bangun balik baru pergi kelas That's the way lah ya. saya, saya pun ada juga saya punya uh, rutin saya Saya mesti kena nap about 15 minutes every day kan Sebab penat kan Zaman kalau orang kata nap ni untuk budak-budak je kan Tapi kebanyakan kami memang selalunya dah 15 minit orang akan tertidur kan? So most of the time I, I will just you know put 15 minutes uh, nap in my schedule Okay. So um what is important about leadership style yang ni kita akan cover dalam topik-topik selepas ni is uh, to have conscious mind and also um regular uh, intention and examination kita kena ada sentiasa kita audit diri kita okay to our own behavior to our own action our own thoughts and our own feeling Saya selalu buat reflection saya seminggu sekali kan. Hmm. Kalau hari stres sangat Malam tu terus buat Saya punya reflection hmm. kan. Okay. okay. So that's the way I do things lah kan. Hmm. Saya memang tak akan tunggu habis semester baru buat reflection Itu bukan saya punya style And that's the only way to grow Especially umur saya 40 kan saya 40 tahun ni kan Saya kawan dengan orang lebih tua daripada saya Supaya saya tahu um, Aku ni tak adalah perfect mana pun Ada orang lagi yang hebat daripada aku Kalau kita tend to kawan dengan orang Sama umur dengan kita or Orang yang Especially bila kita kerja eh kita kerja, kita kerja dalam environment orang yang lebih muda daripada kita ataupun orang yang sebaya dengan kita, kita akan ada rasa perasaan ego sebab kita akan rasa uh, dia ada, kenapa aku tak boleh ada benda tu? Okay. Sebab kita sebaya, especially kalau junior you naik pangkat sebelum you naik. Kan For example lah, eh? saya bagi je this is situation Okay, tapi bila kita kawan dengan orang yang lebih tua pada kita Kita tengok, oh ada banyak lagi sebenarnya yang aku tak adalah hebat mana pun Kan, ada orang lagi hebat pada aku Sebab tu orang pelik saya boleh get along dengan Profile Hairil consider one of um, bosses yang agak strict lah Yang saya pernah kerja kan tapi kalau kata Profile punya strict, saya pernah kerja bos lagi strict pada Profile Hairil. Kan? Sebab tu pada saya, Nothing, it's baru like one professor yang macam tu So, pernah kerja dekat private, orang yang bagi gaji saya hari-hari Adalah orang yang lebih strict kan So, kadang kita tengok juga dalam government uh, Bos kita bukan orang yang bayar gaji kita Tapi dalam private, bos kita adalah orang yang bayar gaji kita Kan, so dekat private dulu lebih susah uh, Leadership style sebab leadership style dia adalah <laughs> um, dictatorship kan, uh, you belajar kan uh, So, aku bos, kau ka follow je Eh. So that's the way um, leadership style yang berbeza dalam uh, organization Okay. And then um, the second um, one adalah physical and social environment. Are we in environment? Adakah kita berada dalam environment yang support kita punya physical Sorry, yang support kita punya goal Adakah you berada dalam environment tersebut? Apa benda aku type ni? Sekejap, betulkan So, kita berada dalam physical and social environment yang support ke tak goal kita. okay? So, are we in that? So, katakanlah um this is one situation yang berlaku which is kalau katalah um you know um you tanam buah durian, katakan you tanam buah durian ah. Eh? So, buah durian tu tak berbuah. Eh? lepas dah 10 tahun tak berbuah. Um, what is the problem? Adakah pokok tu problem? ataupun tanah dia problem ataupun kawasan kita tanam tu semuanya tak sesuai pun untuk tanam durian kan you tak siram ke contohnya ataupun benih dia problem ke kan you salahkan siapa you salahkan tanah ke you salahkan pokok ke you salahkan buah ke you salahkan air ke kan so you try to imagine your environment is that situation kan apa masalah dia so adakah kita perlu ubah pokok tu Ataupun kita perlu tebang pokok tu Ataupun kita perlu ubah Tanah dia Kat mana dia berada Benih dia contohnya And So this is environment Sebab tu bila orang cakap Bila kita nak berubah Kita kena cari kawan Ataupun situasi Yang mana kita nak jadi Orang yang kita imagine kita nak jadi Meaning environment yang kita nak And Bukan senang kan lah, saya tahu lah saya pun pernah ada je, saya pun kawan juga sebelum sebelum ni kan. Kawan je. Kan. Tak kisah pun. Kan, saya kawan je dengan semua orang sebab tu orang selalu tengok saya skema eh. <laughs> saya dulu kalau kat private, uh, tempat kerja kat private orang selalu kata saya skema sebab saya pakai tudung. Itu je reason dia kenapa orang judge saya skema eh. So bila saya skema orang selalu datang saya, tanya saya pasal soalan hmm, akidah. Saya bukan ustazah eh. Saya tak tahu. Jawapan saya senang je. Saya kata hmm. Saya manusia Saya tak boleh judge you It's not my place to judge people The only person who can judge people Is the God The only one If you want to change He knows Kalau you minta maaf Kalau you tak minta maaf pun Allah tahu That's what I always say and hmm. hmm. So we oh sebab tu kenapa kita kalau kita tak kenal orang it's not our place to judge people kadang kita tak tahu tau environment dia apa and probably family kita lebih mudah daripada family dia and cara kita membesar mungkin lebih mudah pada cara dia walaupun kita rasa kita susah tapi mungkin ada benda yang um, Tuhan mudahkan untuk kita and we doesn't know that and once you start kerja now you dekat dalam universiti you boleh harga orang yang dat orang dalam universiti ni datang lebih kurang background you sendiri, background family you sendiri, middle class, um income family. Ada rumah, you know, ada beradik boleh buat 2 3. Saya assume, eh? assume and mak ayah you bekerja. So this is selalunya demografik student-student university ya. Eh? I'm talking about that. Bila saya datang UMK baru saya tahu oh rupanya demografik student UMK adalah uh, 80% B40. Okay, masa saya datang UMK. So, I started to lower down apa yang saya saya punya expectation. Bukan lower down sebab saya rasa budak B40 tak perform, tak? Saya lower down supaya saya faham dalam environment B40. Saya punya family bukan B40, saya punya family memang M40 ya. So, saya boleh faham apa student B40 perlukan. I started to talk a lot with B40 punya student. And I try to make friends with them. Um, lebih tahu apa keperluan dia orang Supaya lebih senang untuk saya deliver kelas Sebab tu sejak datang UMK saya campur saya punya kuliah BMBI, saya selalunya bagi kuliah totally in English kan? So saya tahu student UMK, even saya sendiri salah seorang panel kemasukan you kan So saya tahu you punya muat you berapa ha, Muat you majority band 1, macam mana saya nak bagi kuliah dalam bahasa Inggeris Bila mana saya tahu <laughs> muat band student saya band satu kan tapi saya try to make effort bagi kuliah dalam bahasa Inggeris sebab saya nak you student B40 ke M40 ke T20 ke you improve English you kan itu je reason dia itu je reason. Awak familiar, awak tahu awak is leadership. Apa maksud leadership? Apa kita maksudkan dengan social environment? Man. Supaya bila you pergi kerja, orang tak gelapkan kat you. Hmm. Dekat dalam universiti orang boleh betul kan tau kalau you buat salah Ada pesyarah boleh tegur You punya supervisor you boleh tegur kalau you salah buat report you, PPTA you Bagi presentation sebut salah ditemain, ditemain ha, hmm. Berapa ramai dalam kelas ni yang sebut ditemain kan <laughs> Saya setiap kali kan evaluate Evaluate you punya PPTA mesti saya say, garuh kepala Siapalah belajar daripada mana lah ditemain Saya tak tahu daripada mana you dengar perkataan ditemain tu I do not know where tapi every time student present, itulah perkataan yang selalu student celebrate. Kalau you tengok balik kan you punya um, research objective kan Kan selalunya ada determine kan <laughs> It's a determine. Tapi tak tahulah kan bahasa mana yang you belajar Saya pun tak tahu datang daripada perkataan mana Tapi that's the way student present kan So dekatnya lalai -lala universiti memang selalunya kita tegur Student bila student salah, tapi bila you pergi kerja Tak ada orang nak tegur you, nobody hanya akan ada orang yang majoritinya cari salah you saja. Ada bos yang baik, bagus yang betulkan. Kalau you buat salah, betulkan. Selepas dia marah you lah. Tapi ada bos, it's not very kind. Dan kebanyakannya dekat industri, it's not very kind lah. And so, selalunya kena marah kan. Saya rasa 18, 18, work 18 years saya bekerja kan. Probably hari-hari kena marah. Now lesser lah kan. Now saya Um, in the higher position, saya lebih senior Jadi selalunya jarang lah orang marah kan But usually you know that's Environment ni So kalau orang tegur you You faham lah kan uh. So betul lah And make, make action, how to improve yourself Okay um, If you want to learn uh, Apa tu, sorry uh, The second one, uh, action impact So whatever action that we take That we do impacted on others okay and impacted on your goal so when we are talking about others dalam work environment is our colleague kita punya rakan sekerja okay team members okay tak payah translate kan perkataan team members saya kan, faham kan customers okay so whatever action that we take will at least uh, impacted um, you know this three people. Rakan sekerja kita, our colleague, our team members and also customers. By the time you reach at certain age, you akan jadi ketua, dia akan juga, you punya decision akan start impacted ketua-ketua lain. And that's, you know, apa yang saya sekarang lah. Saya punya position sekarang, kebanyakannya ketua dan apa decision yang saya buat akan impact lebih besar daripada daripada team saya saja. Contohnya akan impact student, for example, kan? Sebab apa action yang saya buat akan Um, bawa kepada grup lain Maksudnya ada lagi orang bawah grup tersebut and. and also It also will impact our own goal And action kita and. So adakah action yang kita Pilih hari-hari to display Untuk tunjuk um, Is the situation That support our goal Support your goal or not You fikirlah adakah action yang you ambil Support ke tak goal you kalau you kata you nak jadi usahawan um, Apa tu uh, Buat Saya tengah fikir And, um, Apa uh, Travel katakanlah You nak jadi usahawan produk travel um, Buat local produk Adventure travel for example You nak jadi usahawan adventure travel um, Dalam masa what 10 tahun 5 tahun Katakan 5 tahun Adakah action yang you buat hari-hari ke arah you punya goal tersebut. Kalau kalau belum start hari ni. Tu je yang saya mampu bagi. Kan? Kalau belum, make sure start hari ni. Whatever you say, cara you bercakap, cara you pitching product you, the way you know you buat report you, you tulis, you know you present all your you know business plan to the bank. Kadang kita tak minta daripada bank punya loan, kita minta daripada family member kita punya loan. Kita nak pinjam duit orang walaupun duit ahli family kita, kita kena ada action plan. Bukan takat-takat pergi jumpa mak nak pinjam duit RM5,000. ribu. Mak buat apa kan? Aku tahulah mak kau baik kan? So nak buat apa? You kena ada call. Han. So tak kisahlah you nak bayar tahun bila. Kalau mak saya punya style kan nak bayar tahun bila pun lantaklah kan? Lima puluh sen sehari pun. Tapi make sure bayar. Tapi apa you punya action plan? what what your HM you need to know that kan because duit you you rasa 5000 tu duit mak you tapi for her 5000 tu dia mungkin kerja 10 tahun untuk kumpul 5000 tu you tak tahu kan you pernah fikir benda macam tu kan saya dulu pun macam tu juga mak pinjam duit hmm, tak ada duit eh 200 boleh tak 200 kan lepas tu bila saya sendiri dah kerja oh nak dapat 200 rupanya saya kena kerja 2 minggu katakan kan contohlah baru macam oh, okey barulah start Jaga spending Of course By the masa umur you 23-24 mungkin you tak rasa benda tu Tapi This is some of the things that you can start consider And Saya paling tak suka bila orang buat kutipan wang <laughs> And uh, Apa tu uh, Suruh Suruh wajibkan beli apa-apa Dululah saya pun pernah jadi student macam you all kan Belilah wajib apa-apa, saya dulu banyak benda yang kena wajib beli Buku Baju baju kos, baju kitchen, baju serving, kos oh, hospitality banyak pakai duit lah. Ya. Sama lah macam student tourism, pergi trip whatever RM20, katakanlah dia minta you RM20 untuk satu trip dua hari satu malam. Contoh eh, contoh eh. Setengah orang RM20 tu adalah duit makan dia tu tak? Duit makan dia untuk lima hari, mana dia tahu? You tak pernah rasa kan? Saya rasa ada RM20 kena makan within dua minggu dekat UK. Okay? Kat UK kat okay. UK. Siapa kata duduk UK kaya? Aku duduk UK miskin. kan? <laughs> so, RM20 untuk setengah untuk setengah family kan? Sebab kebanyakannya duit you all daripada duit PTPTN ataupun duit family kan? So, setengah family RM20 tu is consider RM20 tu boleh makan KFC sekali. It's okay. Tapi untuk setengah family RM20 you boleh makan lima kali sehari. Sebab tu bila you nak buat apa-apa you fikir classmate you, you punya teammate you, bila you kat tempat kerja you fikir office mate you. And Nampak macam kecil ya. Pada setengah orang, RM20. But setengah to certain people, RM20 is very big. The amount of money. This is, kita just cakap pasal duit lah ya? Eh? So imagine lah uh, our action, which is apa cara yang kita cakap. Satu ayat yang kita cakap orang boleh ingat sampai 4 tahun macam saya tadi. <laughs> 4 tahun aku ingat lagi comment student tu kan. Saya baru dapat lupa benda tu minggu lepas So, so you imagine lah. Uh, itu masa saya dapat komen tu umur saya berapa? 30 something. 4 uh, years ago what 36 so you bayangkan dah siapa kata by the time you getting older things getting easier no And, tapi kita cuba secara conscious untuk ingat sebab tu kadang apa yang kita cakap kita rasa macam you know is easy to get on macam apa yang saya cakap hari ni mungkin pada mungkin pada saya benda yang saya cakap ni benda yang saya buat hari-hari but to students mungkin benda tu very important for them Ha, sebab tu saya jarang bebel dalam kelas sebab pada saya no point ha, Siapa tak nak datang, ikut dia lah <laughs> Sebab yang bayar yuran siapa? Kau ke kan aku Secara logiknya, you yang bayar yuran kan ha, Saya pernah kena bu dalam kelas sebab saya cakap pasal student um, punya yuran impact kan? Saya kata bayangkan eh, kalau you datang konsert You bayar, katakan you datang kelas RM200 satu kalau masa saya buat master dulu, satu credit hour RM150 Tiga credit hour RM450 Okay, so kursus kita ni RM450, contoh lah contoh Undergraduate usually cheaper than that So masa master dulu lebih mahal lah, kami punya credit hours So masa saya datang waktu master, saya memang duduk line depan je Dulu masa saya buat degree, saya duduk line ketiga Kalau dalam kelas duduk depan kan, selalunya paling dongak kan Selalunya saya duduk line nombor tiga, tapi make sure depan lah So, classroom dekat dalam UMK ni memanjang kalau you pernah datang kelas fizikal dulu kan. So, student suka duduk belakang. Kalau datang awal bukan nak duduk depan, datang awal sebab duduk belakang. Betul kan? <laughs> saya tahu sebab dulu saya first student. So, uh, student cakap, uh, saya kata lah, so kalau you datang konsert, you bayar RM450 nak duduk depan ke nak duduk belakang? Of course, student kata duduk depan kan. So, kenapa datang kelas duduk belakang? Ayat saya, kenapa you datang kelas you duduk belakang kan? So student tak suka kan? so student sem tujuh bu eh, kan? dalam kelas bu kan? Saya kan oh macam ni rupanya Saya kan tak pernah seumur hidup Saya pun cakap buruk gosip pasal pecarah Tapi aku tak pernah seumur hidup bu pecarah kan? Terkejut saya tengok first time Semester pertama saya mengajar kat UMK Saya datang student bu saya dalam kelas uh, <laughs> Dah syak lah student kan? so, Tapi tu bash dia lah Dah grade dah pun mungkin dah kerja elok dah lah Dia orang kan So this is what we need to know that uh, what is our action impacted others and probably what I'm trying to teach is pada saya penting tapi pada you tak yeah, it's okay and saya share mungkin some of you find it um, helpful Okay and then the fourth one adalah workable and skills um, area so um, bila kita nak improve kita bukan hanya sahaja improve kita punya um witnesses eh what we are also trying to improve adalah enhancing Dan kuatkan lagi our strength. Apa strength yang kita ada, we need to enhance. Okay, so you need also to identify your strength. You kena tahu. Bila nak pergi kerja ataupun apa-apa you nak buat dalam bidang profesional, kata pun you nak pilih kerjaya lah senang cerita. You nak pilih kerjaya secara generalnya, pilih dulu kerja yang, sesu yang sesuai dengan strength you. Sebab bila kita nak masuk benda yang selalu yang benda yang kita pertama kita nak buat kita nak lower the risk kan Betul tak? Belajar kan? Risiko management kan So dalam risiko management uh, Lagi tinggi investment tu lebih tinggilah risikonya betul Samalah bila kita nak pergi kerja, bila kita nak pergi kerja uh, Kerja baru Kita tak tahu environment ni apa so Kita tahu kita punya strength sesuai dengan kerja tu So, you pilihlah kerja yang sesuai dengan strength you Sebab you baru start kerja 3 tahun pertama And Then, lepas dah 3 tahun You dah gain more confident You dah ada leadership skill You dah ada better understanding of people Then, you start going into area Yang you tak berapa pandai Ataupun you nak improve And Saya pun buat benda yang sama dalam career saya I will share with you throughout this semester Tak payahlah cerita semua ini kan So, this, this is Uh, how we work on our skills to improve um, our career. Okay. Apa yang perlu adalah kenapa kita start dengan strength kita adalah apa yang kita kena buat adalah kita strengthen kan kita kukuhkan kita punya foundation. Apa-apa kita buat kita back to basic. So you strengthen kan you punya um foundation. Okay. Macam kita buat rumah kita kena strengthen kan dulu foundation dia. Baru rumah tu tak runtuh walaupun you tak pernah buat rumah tapi pernah kan buat rumah lego kan <laughs> buat kek pernah buat kan student hospitality tak pernah buat kek buat student tourism pun i'm sure you pernah buat kek kan so bila kita buat kek base kita kena kuat baru kek tu boleh berdiri berapa tingkat pun kan so foundation is very important so you need to work on your foundation strengthen it sepanjang-panjang you belajar dekat dalam degree ni you work on your on on that on that skill then daripada situ you know uh you can take more risk you can go for more higher position more uh, demanding position and so kita start dengan tu kan itu yang mungkin uh, benda yang mungkin orang tak pernah advise you kan saya pun tak ada siapa pernah advise kan this is what i explore myself so you kena strengthen the basic you then only uh, we know who we are so dalam self awareness so this is four elements dalam kita punya self awareness yang kita perlu work on our own to de develop ourselves our leadership style our physical and social environment impact of um, our action on others and on also our goals and we need to you know to know the skill that we can improve and so untuk dalam masa 90 hari 3 3 bulan lah, kita kan satu semester 3 bulan kan So, pilih satu skill that you want to improve kan. So, self-awareness is more into reflection diri kita sendiri How we reflect on ourselves And mirror-mirror on the wall kan So, kita reflect, hari-hari tengok cermin You punya tak tanya diri you sendiri You ni orang macam mana kan Ada tak pernah orang cakap dengan cermin? Tak ada <laughs> Mungkin ada uh, Ataupun you selalu ada conversation dengan kawan you Kau rasa aku, orang, aku ni orang macam ni ke? Hmm. Saya pernah ada kawan yang jenis selalu suka tanya benda tu kan. Right. Kau rasa aku orang macam ni ke Itu validation kan You tak perlu sebenarnya validation Sebab kawan you nampak you Dengan you nampak diri you sendiri sebenarnya Berbeza Okay Kalau dalam fakulti selalunya orang nampak saya hebat leadership Tapi saya sendiri nampak diri saya Biasa je And Saya nampak diri saya bila oh, benda tu amanah Saya perlu buat saya buat je lah And Tapi daripada orang lain nampak saya macam Oh kau sebenarnya lebih layak daripada apa yang kau ada sekarang. Itu orang lain kata, siapa kata aku layak? Betul tak? Orang yang tak suka kita mesti kata, hm, dia tu tak layak pun. Kan? Betul tak? Kan? So sebenarnya kita kena dengar dua-dua side which is our no, tiga lah diri kita sendiri. Kita punya orang yang tak suka kita kata apa dan orang yang suka kita kata apa. And so the mirror only tell us about ourselves only bagi kita satu point saja one point of view but how about others kan pernah tak kita dengar kan so betul, betul kata negative comment which is not very good saya pun dulu tak berapa suka sangat negative comment kan selalunya saya filter out kan ya. tapi now i understand negative comment penting for improvement walaupun saya tengok juga orang yang cakap kan siapa yang bercakap kan so dalam having uh, total self awareness we have two parts Of uh, having total uh, self-awareness The first part is uh, Understanding how others view us Macam mana orang lain view kita External Mak kita, ayah kita Adik-beradik, kawan baik kita You know, cousin You know, whoever that close to you And So kalau you tak sure diri you Siapa you pergilah tanya mak you You siapa eh Mak saya pun komen akan benda yang sama Saya garang <laughs> Mak saya Kan Saya memang anak dia yang paling garang kan? So um but there's of of course there are also other things that she saying kan uh, apa uh, usually i take more responsibility saya nak sulung kan so but then kita selalu ingat yang komen yang dikomen awal tu lah garang kan That's the only part you usually uh, people remember kan negative comment yang tu saja kan So sebab saya garang selalunya bila nak suruh marah ke ataupun bagi teguran ke selalunya saya yang kena pergi bagi kan. Padahal siapa yang suka jadi orang tu? Jadi orang yang menegur orang lain kan. Tak ada siapa yang suka. And, but that's the way people view us. Okay. But then how about ourselves? This is selalunya kritik yang selalunya sangat um, critical. Yang selalu kita kritik diri kita sendiri aku tak bagus. Berapa kali you cakap kat diri you sendiri you tak bagus. Especially girls lah. Eh. Uh, saya suka mengajar sebenarnya kelas majoriti perempuan Sebab saya sendiri perempuan kan So how many of you people tell you, do, you don't deserve that Berapa ramai orang cakap kat you benda tu hmm. Sepanjang-panjang daripada you kecil sampai sekarang Sampai umur you 23 kan? Saya sampai sekarang umur 40 pun ada orang cakap lagi benda tu kat saya Oh you perempuan you tak layak buat benda ni Who you are, who, who are you to tell me that? Kan <laughs> sekarang Dulu saya akan jawab, sekarang saya tak jawab Because pada saya apa tau, buang masa je layan orang macam tu Imagine lah So saya pun ada So you jangan risau lah, eh? ada je orang yang akan cakap Especially bila you perempuan, orang akan kata you tak layak Kenapa pula aku tak layak? I work very hard to have what I have today And I work very hard, saya bukan budak pandai Saya kat sekolah dulu budak C Cikgu saya bagi saya budak C belakang C minus kan I work very hard to get where I am today. Saya bukan budak panjang. Uh, saya start belajar bahasa Inggeris umur 18 lepas habis SPM. Uh, saya belajar bahasa Inggeris kat sekolah of course. Tapi saya belajar bahasa Inggeris dengan intention untuk jadi bagus. Okay, untuk jadi bagus. Saya start belajar buku, saya start membaca buku bahasa Inggeris totally in English umur 18. Saya bukan belajar daripada perut mak saya, walaupun saya belajar daripada perut mak saya lah kan. Ha, tapi Meaning as a adult saya belajar bahasa Inggeris umur 18. So kalau you kata bahasa Inggeris you tak bagus, you try to improve. So you bayangkanlah sama je kita position. So sebenarnya you boleh jadi orang yang bagus. Kan? Okay, you have to believe in yourself. Then only you can do things. Itu kenapa pentingnya the self awareness. Kita kena tahu apa yang kita nak improve. We make our choice and we do things to improve ourselves. We take action to improve ourselves. This is what self-awareness cakap Concept self-awareness Okay So dalam self-awareness So self-awareness sebenarnya ada four types of self-awareness Nampak ya? Eh? Self-awareness pun sebenarnya ada four types of self-awareness uh, Arch Yang dipanggil archetypes lah huh? Archetypes tu so, adalah four major um, Categories Four major categories of self-awareness Orang macam mana So kita ada four four types of people. So we have introspectors, we have aware seekers and also pleasers. So kita tengok daripada orang yang ada low external, external self awareness ah diri dia daripada uh, luaran dia ada um, apa tu rasa rendah diri yang rendah oh sorry bukan rasa rendah diri self awareness uh, berasa apa hai eh, kita panggil ah uh, ni masalah dia <laughs> Cari bahasa Melayu kan. Um uh, tu pun kelemahan saya uh, bahasa Melayu tak berapa oh, bagus eh. Uh, kita ada uh, apa tu kita rasa kita perlu aware tapi kita uh, rasa bukan dari. eh tak apa nanti kalau teringat nanti, nanti kita share. Alright So uh, but then walaupun dia ada low internal uh, self awareness dia ada uh, high internal self awareness. So these people they clear who they are they are clear who they are but they don't challenge their own view they don't search their blind spot and so orang macam ni selalunya dia tahu dia siapa tapi dia tak challenge dia berada jadi orang yang sama apa yang dia yang 10 tahun lepas orang yang sama and masa umur 13 dengan umur 23 takkan you orang yang sama even tahun lepas 2021 dengan tahun ni tahun 2022 takkan you orang yang sama mesti you orang yang lain And even minggu lepas dengan minggu ni Tak tahulah you rasa ke tak perbezaannya Sebenarnya ada Bukan you tak rasa Sebab hmm, Self-awareness ni quiet Tak ada orang bagi markah kat kita Kita je yang rasa Sebab tu selalunya orang tak suka buat Sebab tak ada orang bagi markah Dalam dunia sekarang Semua orang suka likes Dengan followers kan Self-awareness tak ada benda tu Which is I find it very difficult Mula-mula masa nak buat Sebab Takkan ada orang tepuk tangan bila kita dapat goal kita Yang akan hanya rasa puas hati adalah Diri kita sendiri sahaja Okay So kita buat ni totally untuk diri kita sendiri lah Kan, you sendiri lah okay. So itu adalah orang introspectors However, orang yang uh, Seekers um, They have low internal self-awareness Even daripada dalam diri dia sendiri pun Dia tak tahu dia siapa Okay, so they do not know who they are what they stand for, how how their team see them. Dia tak tahu pun. So most of the time, orang macam ni selalunya banyak komplain kat tempat kerja. And we are talking about work, at workplace lah. Orang macam ni selalu komplain kat tempat kerja sebab dia kata kenapa bukan aku, kenapa orang lain. Tapi dia tak sedar sebenarnya benda yang dia perlu improve. Okay. Yeah. This is the people usually yang saya suka bekerja sekali. Uh, high external self-awareness and also high internal self-awareness. They are aware who they are. Dia tahu dia siapa, dia tahu apa dia nak accomplish, dan dia selalu value orang lain punya opinion. So banyak kebanyakannya orang yang ada leadership skill yang very strong leadership skill. Kebanyakannya ada high external self-awareness and also high internal self-awareness. Most of them. Kalau you tanya Hmm, prof. Hmm, saya rasa decision kita ni tak bagus, prof. Boleh boleh tak kita tukar kan? Ha, dia akan explain tau kenapa dia buat decision tu waktu tersebut dan dia rasa itu pun sebenarnya ada je benda yang boleh improve tapi kenapa waktu tersebut dia buat keputusan tersebut. Kan? This is some people yang this is memang kategori orang yang saya suka kerja sekali. Dia sedar dia buat salah dan dia tahu hmm, kenapa dia buat keputusan tu. And then we also have high external, high external self-awareness, and also low internal self-awareness. People who are pleasers, so they are focusing. upon pleaser, people pleaser. So they are they are focusing on a certain way to appeal to people, and so most of the time, um, they make choices based on what I I see them. apa yang dia buat adalah berdasarkan apa yang orang lain suka not for themselves tu saya pun pernah je ada decision macam ni kan ada especially bila about talking about pleasing parents kan mak ayah kan saya pun pernah je ada keputusan yang saya pernah buat macam tu kan but of course bila payu buat keputusan tu you tak happy pun kan So this is some of uh, yeah, uh, this is four types of uh, apa tu self awareness uh, archetypes. Okay. So how long does it takes? So kita go kepada skill keempat tadi improve uh, uh, workable skill. How long does it takes to improve um, from starting something to being uh, reasonably good daripada kita ground zero, kita kosong kepada kita you know not 100 tapi at least 80. Kita tahu kita at least dah ada skill 80. Kalau kita kata orang kata ready, bila kita nak ready? Sampai bila-bila pun sampai tak pernah pun ready. Kan? Ha. Ni so soalan yang selalu saya dapat <laughs> bila orang kata alah aku kena pergi buat PhD ke? Saya rasa tak ready. Tu kata kalau kata ready sama lah macam kahwin. Kalau you kata ready sampai bila-bila pun tak ready nak kahwin. Mana ada orang yang ready. Cuba you tanya orang yang kahwin. Adakah dia rasa dia ready? Mana ada? Kalau dia kata dia ready tu maksudnya adalah tu. Dia benda yang dia rasa dia ready waktu tu tapi pada tanda kahwin oh sebenarnya banyak lagi benda dia tak tahu. Ha. This is benda yang normal samalah. sama lah any skill that you have kan so apa yang penting adalah kita punya intention to learn new things so how long does it takes so ada kajian yang kata 100 jam kajian yang sebelum ni kata 100 jam okay but then um 100,000 tu 5 tahun lebih kurang kalau you convert kan Benda apa yang you belajar dari lima tahun you pandai? Lepas you habis degree empat tahun pun you rasa banyak lagi benda you tak tahu. Saya habis PhD ni tahun almost eight years lah, saya buat PhD kan. Banyak lagi benda saya rasa tahu. Oh, tak adalah pandai mana. Ada orang lagi pandai pada saya. <laughs> so you bayangkan lah. Tapi this is um, apa tu author yang saya suka. Um, apa tu Josh Kaufman ni nama dia. Josh Kaufman. So Josh uh, Kaufman kata kita perlu 20 jam pertama. Itu yang paling crucial dalam kita untuk kita belajar apa-apa. 20 jam pertama. Okay. So Josh Kaufman, dia ada YouTube video dia, you boleh pergi tengok sendiri. Uh, apa tips yang dia bagi. Uh, so saya recommend, saya akan recommend reading uh, dan juga video kepada you. I will share the link to e-campus, you can watch on your own. Okay. He said that we the we need 24 hours to from zero to learn something and be good at at least kita ada basic good kita kita ada level basic yang bagus sebab tu kenapa saya bagi you exercise um, tengok satu youtube video satu skill yang you pilih tengok satu youtube video kan tu kan exercise yang saya bagi kan untuk you kan okey siapa yang belum buat make sure you buat Uh, saya tahu student hospitality probably ramai yang belum la buat lagi So make sure you buat, minggu ni I give you time untuk buat untuk tutorial Okay, so uh, kalau kita fikir Kita convertkan into time 10 minit Darab 30 hari maksudnya bulan ni, ni baru 4 hari bulan Kalau dah apa tu uh, You tengok sepanjang bulan April You akan dapat 300 minit bersamaan dengan 5 jam Okay So kalau kata kita buat 90 hari, kenapa saya suruh you buat 90 hari? Termasuk saya sendiri ya. saya bukan cakap pasal awak ya. saya pun buat juga benda ni hari-hari ya. So 10 minit, uh, 90 hari, kita akan dapat 15 hari. Dah nak dekat dia kan 20 jam. So by the time habis semester ni, you dah dapat at least 5, 15 jam. Apalah lagi 5 jam you nak habiskan sendiri, betul tak? Hmm. Every week saya akan recommend saya punya some of the channels yang related dengan topik saya akan rekaman buku untuk you baca uh, kalau you nak baca and kalau tak you boleh tengok je ada banyak sekarang audiobook um, selalunya saya rekaman banyak Tiktok ataupun inilah dia orang punya personal channel dia orang sendiri um, all this you know book um, sekarang writer pun ada channel YouTube dia sendiri kan um, so all these people share very important points dalam buku dia dan juga macam mana dia improve you know Diri dia sendiri Even Elon Musk Walaupun dia sebenarnya engineer Elon Musk sebenarnya engineer tapi dia banyak bagi nasihat Bagus pasal hmm, Creative thinking and Creative Problem solving Elon Musk sebab tu kenapa Dia salah seorang orang yang paling kaya kat dunia Mungkin antara orang yang terkaya kat dunia kan Elon Musk why Sebab dia selesaikan masalah secara kreatif Yang tak ada orang lain selesaikan Dia sebenarnya engineer tau dia bukannya motivational speaker Tapi that's the way dia bekerja hari-hari kan? -hari. Ha. So if we do this intentionally If you do this in, intentionally You buat hari-hari 10 minit Hari-hari ya Buat hari-hari 10 minit You tengoklah video apa-apa yang you suka Yang related dengan apa yang you nak belajar Tak kisahlah you nak belajar bahasa ke kan? Ha. Ada student saya ada satu semester Dia nak belajar bahasa Mandarin kot rasanya Semester lepas Dia hari-hari tengok video bahasa Mandarin 10 minutes every day everyday. kan bukan you tak boleh buat you boleh buat kan very simple things je Sepuluh 10 minit video YouTube apalah sangat kan dari sama je macam you scroll TikTok satu minit satu TikTok tak sampai pun 30 saat kalau berapa TikTok you scroll pun dah 10 minit sama je kan kenapa selalunya saya recommend YouTube sebab YouTube selalunya lebih bagus untuk education um, dia punya content dia lebih fokus kepada educational tapi kalau kata ada TikTok video yang you yang you tahu dan juga ada platform yang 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 you prefer, pakai lah. Tak ada masalah. Yang penting 10 minit dedicated untuk you punya self learning. Itu yang penting. Kan? Saya tak ada against apa-apa eh, -apa, against TikTok just because saya tak pakai, tak semestinya dia tak pakai. Kan? Saya tak pakai sebab saya dah tak mampu nak pakai. <laughs> Tenaga saya dah tak ada. Kan? Okay. So I hope That's what you do. Uh, this week, siapa yang belum buat, buat. And then, um, you know, um, whoever have done it, um, reflect on this week topic. Uh, make sure you reflect on this week topic dalam your punya digital journal.